Matebian Constâncio Saldanha Bere mate, alegadamente hetan oho husi suspeitu na'in-tolu. Família matebian Constâncio Saldanha Bere, sesta ne'e realiza konferénsia imprensa hodi hato'o sira-nia klarifikasaun kona-ba kronolojia matebian Constâncio Saldanha Bere ne'ebé mate iha aldeia Tokobaru, suku Kuluhun. Portavós Moisés Alves konta kronolojia katak, antes ne'e suspeitu sira iha problema ho matebian kona-ba baliza uma entre vítima no suspeitu sira, maibé problema ne'e rezolve ona. Konferénsia de imprensa ida-ne'e, família vítima husi matebian Constâncio Saldanha Bere hakarak klarifika ba públiku katak ami-nia oan ne'ebé hetan oho mate akontese iha sesta, dia 29 de maio 2026, oras tuku 2 madrugada, iha fatin aldeia Tokobaru, suku Kuluhun, ne'ebé oho husi autór sira Atanásio, Amizu no Alito, ho sira-nia grupu ne'ebé konsentra iha uma-kain rua husi uma-na'in Joaquim Simões, eis-TNI, no oan-mane Alito nia uma, hodi mai taa mate Constâncio Saldanha Bere iha ninia kuartu laran. Família vítima ho suspeitu iha konflitu ba dezentendimentu kona-ba baliza uma entre vítima no suspeitu. Problema dezentendimentu ne'e rezolve ona iha autoridade suku no bá to'o iha Autoridade Terras e Propriedades. No hetan ona markasaun husi DNTT iha dia 22 de maio 2026, matebian 2026, maibé Atanásio ho nia aman Paulo Soares la simu desizaun ne'ebé ekipa Terras Propriedade hatuur ona. Liu tiha loron ida autór, Amizu Atanásio ho nia aman Paulo Soares, iha dia 23 de maio 2022, halo ameasa ba Señór Bernardo Saldanha Barros, matebian nia aman, katak, Señór Bernardo, ami sei oho ó iha loron ida, iha loron balu. Iha loron ne'e kedas, Señór Bernardo koordena ho autoridade lokál hodi bá hato'o keixa iha eskuadra polísia Becora. Maibé suspeitu sira la obedese ba autoridade sira. Nia husu ba parte hotu-hotu atu entende problema ne'ebé akontese iha aldeia Tokobaru, suku Kuluhun. Problema ne'e la'ós grupu ka organizasaun ruma mak ataka malu, maibé problema refere liga ba rai-ketan ou baliza rai no uma fatin. Autór kriminozu sira maka utiliza sasán ou materiais organizasaun nian hodi mai asaltu. Ho atitude imorál sira hanesan ne'e, maka hafo'er imajen organizasaun nian iha komunidade nia leet. Autór kriminozu sira-ne'e envolve iha asaltu ne'e konsentra iha naran oin ne'ebé temu ne'e leten. Enkuantu aman husi matebian husu ba autoridade seguransa atu buka tuir nafatin suspeitu sira ne'ebé envolve iha kazu omisídiu agravadu ne'e. Konforme investigasaun maka bele identifika. Tanba iha sira na'in-tolu hamutuk iha fatin ida pasti tenke iha tan ema seluk iha laran. Tidak mungkin ema na'in-tolu de'it maka halo asaltu ou halo planu de'it. I buat ida-ne'e termasuk pembunuhan berencana, ne'ebé ha'u hanoin públiku hatene mak na'in-tolu mós. Ba kotuk ne'e pasti tenke iha ema tan. Hafoin hetan oho husi suspeitu sira, matebian família lori kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares hodi submete ba prosesu autópsia. No daudaun ne'e, matebian nia isin família translada ona ba munisípiu Aileu hodi halo serimónia fúnebre. Andrea Caldeira, GMN.